Cardon, Kabdo Kabe anytime today news ke lang fan arnika sam cardon pajirlo. Pini arnika sam prime time beta long pen ni sami donalisha lethepi non arji baitha betang thon. Kedamtang Jakong ni Pain Koraisi Arni Media Long Kiklang Agriculture Officer Dhoni Sorteron Pen PM Kisan Namen Pen Tangka Kena Puchak Lam Klar Kachipipon. Nijang Kar Biang Long Lakha ke Thom Chin Thong constituency ke Parlu Kung Rupiye Rong Maker Hemari Rong Parla Pen local SDP Hemari Senar Pherangke Thengno Dhoni Sorteron Agriculture Officer PM Kisan ke Klemamen Pen Tangka Ka Choen Puki Ahokali Pusi Laswa Lama Puchak ke Than Duna Joine Pensi Kaningje Dun Pusi Lam Klar Kachipipon Hut Lam Thej Paklangpon Lason si rong par sang hopen lam klar keciki pona hur kaninje pona tengkulote alang lituma hidi keciki dama diman si kahomri dampen ke hangdam puta lam thich beklangpon lapen tuke pherangke thengno officer Dhoni Sorteron PM Kisanamen pen tangka ke enpon tuke thekdun longli lapen chini dunde pusi lam thich beklangpon alang lita kaninje buhutun chalune go pilone tame officer to vete ke damta anta PM Kisan puno go pine hormo chilina le puno la PM Kisan apply hut pustame lang like poisata nona mache ki hang bang ke thek dun dela hang ta hang he te alang lita ni je bahut lun chalu ne ko pine ta officer mache la son la anda anang pino yang ke sana pichok to po bang alang lita ni je nona mache la so PM Kisan komento ning kan lo na selam nang lining do mamata PM Kisan bang ke officer ke bang ke 22 ne 23 ne loma lam lo bon officer men chinik ma officer men bang Dhoni Sorteron pusipu nanti alang li phansi la ke damtang la news eklang hut bang alang li 10% det pu amen klang ha la bang kon hok lo ba la bang ke nilita alang lita poisa ke hang po bang ke thek on de report nilita than thek thela bang ke alang lita a de hotot pen ron sor poisa nang pinai lan anang pipete PM Kisan na pipe la he alang lita ninge je pot ke ninge je nili mek penda thek dunde la penon a ka prek non la local committee tum amaseta la tumalong ka hang he jibon orkom dam ta ana tenke Jesus calls Ripo Long Nipo Parman Summer Dynamic Kids Camp Kapamanpo. Pini ni phain ko rapo Jakong Surini rank ko ra drop dipu amla patelong kedo Jesus calls spread awar long ni phoke chok ki jutsi arni mesen pen katalon po jasamet labangso summer kids camp ki bipon la ke kachalio sumar to phan arnam pen gyan kenang je kenang sorpu jame ki kimatu matha ponsi osumar to phana ki joy pen practice je gason thanpo sonsi arjan ki hi bible class thing piervo arjan customer kilun ke kan pen chenglo bible verse recitation practice je khela dula hai huitami phanbang tun pen thanpo Summer Dynamic Kids Camp Hastro Mate Bible Pila ke Hagai Angding Pihini Angding Soin Koragato. Ni Pain ko recipient pini ni Pain ko Rapoan Arnam Hijumi ki playing set pena job. Mesen me epensi Summer Dynamic Kids Camp Pachun Pondo. Dipu pen Donalisha Tipi anytime to the news. Get Together Calm Plantation Drive Kwate PPNC case e Japra Langso Branch Committee Tumpen Chai Meeting po. Lason si Pini Japra Langso IBL on case e Japra Langso Branch Committee Tuma Hinpen Get Together Calm Plantation Drive Kwate PN Ponsi Chai Meeting Ponlo. Dangso Chai Megalong case e Klem Bangpu Subhashti Mungpen si Mai Chari Ponlo. Laso long case e Bokajan Regional Committee Rong Kong Chun Bang Abarim Klem Bangpu Kangbura Timung Setame Chitong Dunpen Mayar Dipidu. Alang lipen pedangan case e mate car bilo charle song koson sike klem ke dam ki mese nangji mapu la pusona lamche than pon la pen pini bang so mai long ka chetong dunara raphan public city secretary klem bang pu sar binong chi mung pensi mai ki pajuta lamche report la pen pini bang so mai mesen me pen isam jin pensi mai pajut kondo arnam nang pipen thorom terang report North East Time to the news total ke pinida japalang so Cultural Complex IBL along KSA Japalang so branch committee 10 my kipagupon like get together come plantation drive to ATP and Ponsi Pinitak itu si aja meeting pon la soja meeting pon lagi Japalang so branch kosongsi ke claim mission ke claim kita poji ma aso kita konsibisi ko ini chingwai pon
lapen la alogot la litung kacho papon manpeng itu Bukatan Regional Committee along former General Secretary Akehai Kambura Tim Sang Akehai Kami nilitung desen guidance nang kan nang kan untuk pot alam isu kita kagum bajiro athema Japralang so culture Japralang so kese Japralang so branch lagi RG Kidingo laku branch kali lagi tani silata la nilitung keklaim kita malong alam kai kita nang cerah nang citu berpo la penako padahal sudah alam itu iklim kita mau sudah bidi sore kencengno kopi kosong iklim se kemejima lapen kopi asa iklim pen kosong se kepacun jima lahai kacingwa cing saya ku seperti kita alam sudah kita itu masuk program yang pacing pun dasi kapre alam tiada apa bila itu kacupapon gas apa advisor akan advisor tamle lapin pacang masih yang di kantor Kibang sinangan ni dalam branch permanent jadi tekan ano lang ke alang itu no arja bunji gupina alang itu saya keteng jiano an nili tekan nili cinian nakan nili apor an nili alang itu kan cerah bunji khususnya nili alang itu malam factory lo kasi pinyalang itu plantation drive setengah lang itu tempon tapang mimpi ka saya la si choro lo ate non akar pinyali mata me ile tum thekno ile tum 39 degrees celsius a temperature lo se ile tum pini kedo ake kado weda chini holo non por ke sai ke ki aru la so por chilo se ke an piso aprang nikan trek ko aprang compare na bulutan ke non botol ke trek pit asi lahai kamu tak kompensi pini labang so sai ke pon orang itu mencuru lo dengan kira solo kot lantai si pada jepra kan pun juga kalau non karbianong pendang lo apa rasa makan pi dalam so climate change saja ni lang kita kentang lu orang tanggung jadi tu news betul tapi teknologi lo nonan kartu lo mate protect bang pikir proxy itu apa namanya lo posisi dun lasi ninduk lo lasi lapusan future Pini prime time kila pan sing ton paring yo to me thap me ka